Aroma si gagak hitam tersebar. Gundurwo datang, cium-cium, memang minatlah jadi santapan dia datang ke rumah tu. Assalamualaikum, hai semua, welcome back to Key Stories. Key cerita ni untuk korang yang malas membaca. Korang stay tune, korang tengok dan korang dengar je. Cerita ni Ki dapat berdasarkan fakta kat Pakcik Google lah. Ki research dan Ki cuba terangkan kat korang. Okey, sebelum Ki mulakan cerita ni, kepada korang yang baru datang kat channel ni, Ki ucapkan selamat datang lah. And then, sebelum tu korang tekan butang subscribe supaya korang tak terlepas dengan video-video yang akan datang. Support sikit guys. Yang pertama, hantu pocong. Sebut pun dah seram guys. Meremang ni. Macam mana Ki nak cerita ni? Okey, kita singkatkan nama dia jadi pocong. Memang hantu pocong ni dikaitkan dengan orang yang sudah meninggal. Disebabkan tali pocong tu belum sempat lagi dilepaskan. Dan biasanya pocong ni ditemukan di kawasan perkuburan dan pohon-pohon yang rimbun. Korang tahu tak, penggambaran pocong ni bervariasi. Ada yang kata wajah pocong ni berwarna hijau dan ada yang kata penggambaran lain mukanya rata dan memiliki lubang mata yang berongga, hidungnya tertutup kapas dengan wajah yang sangat pucat. Kejap. Ki masih terbayangkan wajahnya. Dan mereka yang percaya dengan keberadaan pocong ni, diorang menganggap pocong ni protes dari si mati kerana lupa lepaskan tali pocongnya. Tapi seperti mana yang kita tahu, bentuk pocong ni kan dari filem-filem, bentuknya apa? Mesti korang beranggapan ia meloncat-loncat kan? Sebenarnya mitos semua tu. Sebenarnya dia tak meloncat-loncat pun. Mitos mengatakan pocong ni sebenarnya melayang-layang, bukan melompat-lompat. Kenapa orang ramai percaya dia melompat-lompat? Disebabkan kita tengok filem-filem dia meloncat-loncat, kakinya diikat dan tak boleh meloncat-loncat. Semua tu mitos. Dan ada kepercayaan mengatakan pocong yang asli berkembang di Indonesia, terutama di Jawa Tengah dan Sumatera. Walaupun penggambaran mengikut tradisi Islam bentuknya tetap sama seperti pocong, tapi sebenarnya agama-agama lain pun mengaku wujudnya sama seperti pocong. Dikatakan di pelbagai daerah Indonesia sendiri, ada beberapa jenis pocong yang berbentuk kepercayaan masyarakat situlah. Salah satunya ada kisah tentang pocong plastik yang sempat menakut-nakutkan pihak warga Jakarta. Cerita tentang pocong plastik ni tumbuh dari kisah seorang wanita hamil yang dibunuh oleh teman lelakinya. Ketika si mati sedang duduk di dalam bilik mayat wanita ini mengeluarkan banyak cecair iaitu darah guys. Sehinggakan pihak rumah sakit memutuskan untuk membungkus tubuhnya tu dengan plastik. Dari kisah inilah warga percaya bahawa kemunculan pocong plastik ni kerana arwah dari wanita itu minta dibukakan ikatan plastik pada jasadnya. Cerita lain pula ada pocong ni menaiki kuda dan panggilannya sebagai Andong Pocong. Kisah yang disebut Andong Pocong ni sempat menakutkan masyarakat Sidoarjo pada tahun 2007 sampailah 2008. Hantu pocong ni sempat menghantui warga Sidoarjo hampir setiap malam dengan suara yang menyeramkan dan suara ketukan pintu di malam hari. Dan menurut cerita warga setempat, katanya asal usul Andong Pocong ni dari dua pasangan pengantin baru yang tidak direstui dan mendapat kecelakaan ketika menaiki andong. Tapi ada juga percaya bahawa hantu ini merupakan kewujudan dari ilmu gaib. Itulah sedikit asal usul si pocong ni. Sebenarnya benar ataupun tidak, itu kepercayaan masing-masing lah. Kita nak tunjukkan sedikit penampakan pocong yang berjaya dirakam oleh masyarakat setempat. Check it out.
Kita teruskan dengan hantu seterusnya, kuntilanak. Yang kedua, kuntilanak. Kuntilanak berasal daripada bahasa Melayu iaitu Pontianak ataupun Puntianak yang sering disingkatkan sebagai Kunti. Kunti ini adalah hantu yang dipercayai berasal dari perempuan mengandung yang meninggal dunia atau yang meninggal kerana melahirkan anak dan kerana anak tersebut tidak sempat dilahirkan. Nama Pontianak ini merupakan singkatan dari perempuan mati beranak. Mitos ini sama seperti mitos hantu langsui yang terkenal di Asia Tenggara, terutamanya Asia Nusantara. Mitos hantu kuntilanak ini sejak dulu lagi menjadi mitos di negara Malaysia setelah dibawa oleh penduduk-penduduk Nusantara. Adakah memang kota Pontianak ini menyimpan sebuah cerita yang ada hubungan dengan Pontianak? Katanya benar guys, yang mengatakan kota Pontianak ini dinamakan oleh seseorang Sultan yang bernama Abdul Rahman Al-Qadri, di mana beliau merupakan salah seorang yang mendirikan Kesultanan Pontianak. Katanya beliau pernah diganggu hantu ini ketika pada suatu itu dia mendirikan istana guys. Pada awalnya kota ini bukan namanya Pontianak. Kota ini bernama Kuntin yang pada awalnya banyak penghuni oleh para wanita asisten Hua di sepanjang pesisiran Sungai Kapuas ketika mencapai pertemuan Sungai Kapuas Besar dan Sungai Landang. Sultan Abdul Rahman merasakan terganggu dengan olahan kuntilanak ini. Pada saat itu, beliau melemparkan beberapa das tembakan meriam untuk mengusir hantu itu. Yang pada saat itu, wujudnya sosok wanita berbaju putih dan berambut panjang. Kemudian di tahun 1192, Sultan Abdul Rahman ini dinobatkan sebagai Sultan Pontianak yang pertama. Dari kejadian itulah tercipta kota ini dinamakan sebagai Pontianak. Selain daripada cerita tadi, sebagai masyarakat Pontianak percaya bahawa asal-usul Pontianak ini berasal dari sebuah legenda masyarakat Melayu yang mengambil nama daerah itu dari kata-kata pohon punti. Pohon punti itu berasal dari pohon-pohon tinggi guys. Kerana memang dari saat itu wilayah ini sangat terkenal dengan pohon-pohon tinggi. Bukti ini diperkuat dengan catatan sejarah yang ada pada baris ke-14 surat antara Husain bin Abdul Rahman Al-Idrus. Merupakan pada saat itu rakit daripada Pontianak yang dikirimkan dari Sultan Abdul Rahman Al-Qadri. Okey, balik kepada cerita kuntilanak tadi. Banyak kepercayaan menyangkal keberadaan makhluk ini. Berdasarkan kepercayaan makhluk ini, tradisi orang Jawa kuntilanak ini suka mendekati wanita-wanita hamil. Dipercayai juga kuntilanak ini tidak akan dekat sekiranya apabila si wanita ini membawa benda-benda tajam seperti gunting, paku dan pisau dibawa ke mana saja. Hal ini juga sering kita temui. Kebiasaannya meletakkan gunting, jarum, paku di tempat tidur bayi. Biar apa? Biar bayi itu tidak diambil oleh si kunti inilah. Dan sebagai masyarakat Melayu pun menggunakan kepercayaan yang sama. Dia menganggap bahawa benda-benda tajam ini dapat mengusir kuntilanak supaya tidak menyerang. Kenapa dengan senjata tajam itu? Okey, misalnya kuntilanak itu datang, cacakkan aja paku tu kat kepalanya. Tak dapat bayangkan, tiba-tiba hantu tu datang, kita ambil paku, kita pacakkan kat kepalanya. Ouch! Boleh jadi juga kot. Dan kepercayaan agama-agama lain, kuntilanak ini berasal daripada golongan jin kafir atau syaitan. Kuntilanak termasuk dari jenis hafaf jin, di mana dia suka mengganggu dan menakut-nakutkan manusia, di mana arwah atau jin ini suka mengaku sebagai orang yang sudah tiada. Pada saat itu ada cerita lain berkembang di semua tempat bahawa Pontianak ini sebenarnya ada orang mati disebabkan dibunuh, atau dia mati kerana gantung diri atau segala macam. Jin-jin ini memanfaatkan kejadian tersebut dengan membentuk ianya seperti korban-korban yang tragis. Sebenarnya setan, jin yang menyerupai ianya memanfaatkan kisah-kisah tragis dari korban-korban yang meninggal dunia. Dan sekarang Ki nak tunjukkan beberapa penampakan itu kuntilanak. Check it out.
Jom kita teruskan dengan cerita seterusnya dengan hantu. Yang ketiga, Gundurwo. Gundurwo ini berasal dari perkataan Jawa yang aslinya sebenarnya Gundurwa. Gundurwa ini adalah mitos Jawa tentang sejenis bangsa jin atau makhluk halus yang berwujud seperti kera. Bentuknya sangat besar dengan warna kulitnya hitam kemerahan. Tubuhnya ditutupi dengan rambut yang sangat lebat yang tumbuh di setiap rongganya. Sebenarnya Gundurwo ini terkenal dengan masyarakat di Pulau Jawa Tengah di Indonesia. Habitat kegemaran si Gundurwo ini di tempat batu berair, bangunan tua, pohon-pohon yang besar atau sudut-sudut yang lembap, sunyi dan gelap. Tempat yang digemari oleh makhluk ini dipercayai di kawasan hutan. Istilah Gundurwo ini sebenarnya berasal dari bahasa Karidakwak, dari bahasa seangkatannya lah. Gundurwo dalam kepercayaan Hindu-Buddha ianya merupakan kepercayaan dominan di zaman kerajaannya. Makhluk ini digambarkan makhluk yang memang berwujud besar, berjenis kelamin lelaki dan tinggal kayangan. Sementara mitos kuno dari Persia yang mengatakan Gundurwo ini adalah silungan air Persia yang terus-menerus mencuba untuk memakan hal-hal baik yang tercipta dalam mitos penceritaan Persia dan akhirnya dikalahkan oleh pahlawan Garsespa. Kalau dalam budaya Jawa guys, Gundurwo ini dipercayai dapat berkomunikasi dan melakukan kontak dengan manusia. Berbagai legenda menyebutkan bahawa Gundurwo ini dapat merubah penampakannya mengikut wujud fizik manusia untuk menggoda sesama manusia. Dan juga seperti mana yang korang tahu, Gundurwo ini pun nakal tau. Dipercayai memiliki sifat nafsu mencabul dan menggoda manusia, terutamanya perempuan. Mungkin korang pernah dengar cerita wanita yang ditiduri dengan Gundurwo. Ada yang datang ketuk-ketuk pintu, ingatkan suaminya diajak bersetubuh. Rupa-rupanya suaminya masih di tempat kerja. Ki baca satu artikel ni agak lawak sikit lah. Gundurwo ni datang dipercayai suka menepuk pantat perempuan. Korang jangan silap ya, pantat perempuan dalam bahasa Indonesia ialah punggung guys. Lalu memeluk perempuan ketika tidur, bahkan mengambil dan memindahkan pakaian dalam perempuan ni dibawa ke tempat lain. Memang suka mencabul ke apa benda ni kan? Sebab itulah perempuan selalu diingatkan tidur tu jangan terbuka-buka pakaiannya. Kadang buat Gundurwo ni gatal. Coy, Gundurwo ni tak terlalu besar. Kadang-kadang benda ni wujud dengan bentuk yang kecil tetapi bulu dia tu jadi besar-besar gitu. Gundurwo ini suka melemparkan batu-batu kecil ke rumah orang di malam hari. Salah satu hobi Gundurwo ini paling utama adalah menggoda isteri-isteri kesepian yang ditinggalkan suami atau maaf ya, para janda. Kadang mereka ni biasa wujudkan dirinya seperti suaminya. Guys, sampai sehinggakan dia melakukan hubungan seperti suami isteri tau. Dan dipercayai juga bahawa benih dari si Gundurwo ini dapat menyebabkan seorang wanita hamil dan memiliki keturunan serupa Gundurwo. Coy! Menurut legenda pun, Gundurwo ni memiliki kemampuan untuk menarik wanita agar mahu bersetubuh dengannya. Kemampuan seks Gundurwo ini juga diyakini amat luar biasa. Sehingga wanita-wanita yang dicabulnya seringkali merasakan puas dan nikmat yang luar biasa apabila berhubungan dengan Gundurwo ini. Kita pernah ada dengar satu ustaz ni, dia ubat seorang perempuan yang selalu bermimpi seorang lelaki kacak yang terus datang ke mimpinya tu untuk berhubungan dengan suami isteri. Sampai si isteri ni tak mahu untuk bersama dengan suaminya ya guys. Itulah yang diceritakan dari suaminya kepada ustaz tu. Ustaz tu terus panggil isterinya untuk diubatkan. Dipercayai isterinya telah bersetubuh dengan Gundurwo. Mula-mula tak percaya si isteri ni guys. Sampailah ustaz ni bukakan mata iaitu hijab seseorang perempuan ni. Terus ditunjukkan rupa sebenar susuk badan lelaki yang dipuja-puja selama ni. Sudahnya kan guys, dia tengok betul-betul buruk, besar, berbulu. Nangis terus isterinya. Memang godaan syaitan ni luar biasa ya guys. Tak apalah mukanya buruk pun, yang penting datangnya ni kuat. Itulah gangguan syaitan ni, dahsyat dia. Memang ada kejadian seperti itu. Memang dikatakan kemampuan makhluk ini untuk memuaskan itu cukup luar biasa. Sehingga kan tak nak lagi bersama dengan suaminya ya guys. Amit-amit coy. Ni lagi ekstrim tau. Ada lagi yang mengatakan Gundurwo ini bersemayan di rahim perempuan guys.
di mana rahim perempuan ni tempat bersemayam Gundurwa, dia itu akan memiliki gairah seks yang luar biasa dan juga tidak mampu untuk menahan gairahnya. Itulah membuatkan si perempuan ni gemar berhubungan intim, tidak segan untuk mencari pasangan lain. Hal ini terjadi kerana gairah seks perempuan ini dipengaruhi oleh Gundurwa. Dalam kepercayaan Jawa, Gundurwa yang bersifat baik ni biasanya diwujudkan tak berbulu guys, tapi wujudnya indah. Dia muncul seperti lelaki tua berjubah putih dan kelihatan yang sangat beribau. Yang pasti, Gundurwa baik ni tidak bersifat cabul seperti saudara sebangsanya yang bersifat jahat. Kebiasaannya, Gundurwa baik ini seringkali membantu manusia seperti menjaga tempat atau rumah yang ditinggalkan dari orang-orang yang berniat tidak baik atau perompak. Pernah terdengar Gundurwa baik ni membantu anak-anak keluarga yang tidak mampu beribadah, sehingga kan mampu beribadah guys. Itu kan semua mitos legenda. Tapi sebenarnya apa asal usul Gundurwa ini? Kalau tadi kita ceritakan tentang pocong yang lupa lepas dari tali pocongnya. Kalau Kunti dari Pontianak yang beranak lepas tu meninggal. Kalau Gundurwa ni apa? Gundurwa ini adalah berasal dari arwah yang tidak sempurna ya guys. Contoh, dia bunuh diri, pengguguran yang tidak sempurna atau kecelakaan. Hingga arwah ini penasaran yang tak boleh terima dengan kematiannya. Kan memang wujudnya syaitan-syaitan ni. Mesti ada beberapa orang yang boleh menembus matanya melihat mereka-mereka ni. Tapi ada mitos yang percaya cara pemanggilan Gundurwa ni banyak di kalangan masyarakat Indonesia. Satu cara untuk memanggil Gundurwa ni dengan cara membakar sate gagak. Ambil gagak, cuci-cuci, potong-potong, cucuk-cucuk, letak kicap, bakar terus. Nanti datanglah si Gundurwa tu. Kenapa mesti burung gagak? Kerana burung gagak ni dipercayai merupakan makanan kesukaan si Gundurwa. Tapi ternyata guys, bukan sembarangan je. Ambil gagak, potong-potong, cucuk-cucuk, jadi sate, si Gundurwa datang. Tak juga. Ada lagi syaratnya. Ni bukan syarat lah, kira tata cara khusus. Orang yang mahu melihat Gundurwa harus menangkap burung gagak. Dan ketika disembelih harus menggunakan pisau yang sangat tajam. Ketajaman pisau ini akan mempengaruhi lagi darah yang keluar. Lepas tu cabut bulu-bulu hitam si gagak ni sampai bersih. Selanjutnya daging-daging yang sudah bersih tu diterbalikkan, bukan dipotong kecil-kecil ya guys. Ala-ala lebih kurang macam ayam golek tu, dan kemudian dibakar di atas api ya. Lepas tu bacalah mentera-menteranya supaya si Gundurwa ni bau aromanya, makanan aku ni. Lepas tu datanglah dia. Menteranya jangan tanya ki ya guys. Cuma beberapa orang yang tahu. Ki manalah tahu. Jangan korang ikut ya. Kerana memang ritual ini, ritual membakar daging ini digunakan untuk membalas dendam. Terus burung gagak itu dibakar di tempat-tempat yang terbuka ya. Bukan di dalam rumah. Dari situlah aroma si gagak ni tersebar ke mana-mana. Gundurwa pun datang mencium-cium. Memang dia datanglah ke rumah tu jadi santapannya. Waktu si Gundurwa ni datang, sate pun dah habis. Itulah yang diganggu orang-orang di dalam rumah tu. Selain itu, Gundurwa ini sangat lekat dengan mitos dalam perjudian ya. Di mana ritual mengundang Gundurwa yang sangat lengkap dengan sesaji-sesajinya banyak dilakukan oleh orang yang memiliki kepercayaan tradisional di Pulau Jawa ini. Para praktik ini percaya bahawa keinginan ia mengundang Gundurwa untuk mendapatkan norma yang beruntung biasanya dipenuhi berbekalkan dengan keberanian. Kerana biasanya ritual ini dilakukan di dalam hutan, di tengah malam, di bawah pohon yang rendang dan membaca mantra-mantranya. Nanti datanglah Gundurwa tu. Dan syaratnya dipenuhi, nanti dapatlah nombor ekor yang diinginkan. Dulu Ki masih ingat tau. Waktu tu video 3GP lagi. Dia panggil Gundurwa depan kubuk. Jarinya panjang-panjang, mukanya besar gitu. Memang jelas lah, meremang jugalah kalau tengok. Jom.
Okey, terakhir. Toyol. Bahasa Jawanya Tohyol dalam mitologi Jawa dan seangkatannya. Makhluk halus ini yang berbentuk orang kedil dengan kepala gondol dan sejenis jin iprit. Penggambaran lain dari masyarakat setempat, Toyol ini memiliki kulit berwarna keperakan, bersifat sosial dalam erti kata memiliki bentuk seperti masyarakat dan pemimpin. Suaranya seperti ayam. Toyol ni kan seperti yang kita tahu, dia ni kan dapat dipekerjakan oleh seseorang majikan iaitu manusia. Sering dipakai buat untuk mencuri wang. Untuk menangkal Toyol senang je, membela ikan puyuh. Diletakkan di ruang tamu kerana si Toyol ini suka bermain bersama puyuh. Jadi waktu disuruh mencuri, dia nampak puyuh tu, dia main-main dulu, last dia lupalah tugasnya gitu. Mitos yang berkembang mengatakan Toyol ini berasal dari janin orang yang keguguran atau bayi yang mati kerana lahir. Kerana berasal dari bayi, maka karakternya ni serupa macam budak-budak suka bermain. Tapi dalam kepercayaan lain, Toyol ini adalah makhluk halus dari golongan jin, dan di dalam Islam Toyol ini dikategorikan golongan jin dari jenis jin iprit. Ada yang mengatakan Toyol ini ada kontraknya. Kontraknya pula diikat selama 7 tahun. Selama 7 tahun tu bukan terus selesai. Tidak. Setelah habis kontraknya, si pemilik ini akan mati dan disiksa di neraka. Kalau si pemilik Toyol ni sempat menurunkan ilmu Toyolnya ke orang lain, tetap sama juga disiksa di neraka. Walaupun sempat dipindahkan dan berganti tuan, keuntungan yang dimiliki tidak sama seperti tuan yang pertama. Dan juga Toyol gundul ini dikatakan harus diberi makan kacang hijau setiap hari. Dan jika pemiliknya perempuan ini harus menyusukan Toyol ini secara teratur guys. Coy, ada video-video yang Ki ambil kat internet, katanya si dia tu Toyol. Zas. Okey guys, gitulah ceritanya. Korang jangan terlalu taksub, anggap je cerita ni satu perkongsian daripada Ki. Terima kasih kerana menonton. Sekian, see you for the next video. Assalamualaikum guys.